Nhưng cả nhà xong tụi anh cũng bỏ ông bà. Bà bà Nhưng cả nhà ngày đi miền đây rịt đi xong nó khẳng là để bàn chụp bỏ ông nơi vọt khai mẹ đang xây tì trong xa như thế nha. Đây, nhưng cả nhà thì lọc bàn lưu bóng ổn khả mai dương chứ chẳng tìm lại nơi rọt California ní bàn như vậy bạp nhưng cả nhà thà bỏ ông bàn thư nguồn bóng ổn khả mai thư xa mà thị bàn ổn nè hai cái pinh chất cái sự bài chất pin chất năng thôi sự má thị vì sự má thị chỉ muốn bỏ ông nha dạ đi pa sanh chỉ muốn bỏ ông nha dạ nhom cana tha nhom cana có thọ bán chu bỏ ông đai hay chia bạch thom nick nhom cana xong xua bỏ ông meta này miền bồ đề ca kha ta ta bỏ ông miền sọc nát nơi tìm lại nát nơi sọc mái để cứ ពោធិ៍ចម្រើនពរញោមអាត្មាភាពកើតនៅក្នុងភូមិសេម៉ាឃុំលេខ4ស្រុកត្រាំកោះខេត្តតាកែវប្រទេសកម្ពុជាកណ្ដាលចុះព្រះអង្គបានបួសរៀនយូរឆ្នាំហើយព្រះអង្គពោធិ៍ឆ្នាំ87 6 87ប៉ុលមកហើយទៅរៀននៅខេត្តបាត់ដំបង អររយៈពេល10ឆ្នាំហើយបានមករៀននៅសាកលវិទ្យាល័យព្រះសេនូរីចំនួនពីឆ្នាំហើយបានប្រឡងជាប់ទៅរៀននៅប្រទេសភូមាបានបីឆ្នាំទៀតចប់ហើយបានប្រឡងមកប្រទេសវិញរួចនៅពេលដែលព្រះអង្គមុននឹងយាងមកសហរដ្ឋមកនិមន្តមកសហរដ្ឋអាមេរិកនេះព្រះអង្គនៅប្រទេសណាដែរបងបង ការពីឆ្នាំ2005ហ្នឹងមកពីប្រទេសភូមាវិញបានដល់ស្រុកខ្មែរយើងអាត្មាទៅស្រុកបារាំងបានទៅ3ខែហើយត្រឡប់ទៅស្រុកខ្មែរវិញបានញៀតញួរនៅស្រុកបារាំងមាន1ឲ្យទៅនៅស្រុកបារាំងម្ដងទៀតបានមួយឆ្នាំ2ខែរួចហើយដល់ពេលឆ្នាំ2007បានមកសហរដ្ឋអាមេរិកនេះចុះពេលវេលាដែលព្រះអង្គទៅសិក្សានៅប្រទេសភូមាហ្នឹងតើព្រះអង្គសិក្សា ខាងមុខវិជ្ជាសមាធិវិបស្សនានឹងយ៉ាងណាដែរគាត់ពោទៅរៀននៅសាកលវិទ្យាល័យប្រសិនទៅរៀននៅសាកលវិទ្យាល័យហ្នឹងគេថា International Theravada Buddhist Missionary University នៅទីក្រុងយ៉ាងហ្គូនហ្នឹងគឺឈ្មោះថាសាកលវិទ្យាល័យសាសនទូតអន្តរជាតិនៅទីក្រុងយ៉ាងហ្គូនហ្នឹងគេថាសិក្សារៀនសូត្រព្រះវិន័យព្រះសូត្រ ແລະវិធមនិងវិបស្សនាហ្នឹងខ្ញុំសន្តកម្មដ្ឋានសត្វថ្ងៃនេះព្រះអង្គគង់នៅវត្តណាដែរឬណាដែរព្រះអង្គសត្វថ្ងៃនេះអាត្មានៅរដ្ឋសៅខេឡៃណាទីក្រុងស្ប៉ាតិនបឺកនៅវត្តព្រះអង្គធំនៅមជ្ឈមណ្ឌលព្រះពុទ្ធសាសនាខ្ញុំកណ្ដាលចំណុចទីកន្លែងនោះព្រះអង្គបានបង្រៀនបងប្អូនយើងសមាធិ នៅទីនោះគឺរៀនបង្រៀនរាល់ថ្ងៃដែរពីម៉ោង8ដល់ម៉ោង9ព្រោះវត្តនោះនៅថ្មីនៅឡើយខ្ញុំទើបតែនឹងរៀបចំចាត់ចែងនឹងអត់ទាន់មានកន្លែងនៅស្រួលពួរទេតែប៉ុន្តែមានសាលាសមាធិហើយទើបក៏សាងបានមានតែញាតិញោមចិត្តចិត្តនោះទេព្រោះញាតិញោមឆ្ងាយឆ្ងាយដែលសុំទៅរៀនអត់ទាន់បានទទួលព្រោះអត់ទាន់បានរៀបចំកន្លែងឲ្យបានស្រួល เรียนบ้านแต่ติดรอทั้งไงจังปีมองไปตัวมองบุบก็มันจะรำประมาณนี้เราติดได้อยู่เรียนจุนการดอกเนี่ยยังกันจุนการปวดกอดเจงปีทัวร์กามอมาเรียนมาเรียนจุนการผมเปิลใบเนี่ยจุนการแถมแต่ดอกเนี่ยอาทิตย์ตัวได้เจ้าในรถแคลิฟอร์เนียป้าอ๋องบ้านเตยช่วยบ้องโอน យើងប្រាប់ដាក់សមាធិនៅកន្លែងណាខ្លះដែរបើនៅកាលីហ្វ័រញ៉ាអាត្មាបានទៅបង្រៀនគឺខែ5ទៅបង្រៀននៅវត្តសន្តអាណាដល់ខែ7ទៅបង្រៀននៅវត្តវត្តពីឡូហើយខែ6គឺមកវត្តពុទ្ធឃោសាចារនៅវត្តយើងនៅកាលីហ្វ័រញ៉ាសានូសេនេះហើយក្នុងពេលនេះក៏បង្រៀននៅវត្ត Khemra Rang Say, Rotsanusei, Tiên Tài.
chân rồi rồi chân nam hay khai bấy tôi bận riêng đâu Arizona Arizona bọn anh à đôi chân bọn bạn tới chân lại ra chùi bọn bọn ông chân ở chỗ đăng ký xem mà bị như thế nào cái nát trong cái nát trong đăng xong bọn miếng bồ đề can tích đi xả rạ rồi giao này cái con bạc xem mà bị bị pa sơn à đi sợ chùi bọn ông chân bàn đạo bàn chỉ chúng làm to nhôm để cả đề sắc xa thiên sâu vì sự tệ bất than vì bà sanh này cứ thoa để bộc bút lục bàn trạc đăng lục bàn trạc đăng hay lục sầm đai bất thoa này tục ao dương tục ao khnì ao dương riêng tâu đầm bay bằng can bằng nhà ru sự tệ bất than miền an thân này thà cá ọc rôm rồng con sự tệ là lực đăng rời rời nấu cốt sự cam nấu hiệp nấu cốt cho là na đại dương tự ọc ní trâu thưa vây muối ở miền sự tệ miền mà ở đây ốp mà đôi thà về đại dương thì dễ ở miền sự tệ miền mà ở đây ở miền bàn nhá tự thì dễ dương thưa cái ca nghi đòi cái môn đường thưa có dương miền sự tệ miền mà ở đây sầm thưa môn đường dương đường kết đòi chất có dương miền sự tệ miền mà ở đây miền bàn nhà hai trăm dương kết về lúc ấy ca để thưa rồi điểm đi rơi rơi tới thưa cái ca nghĩa đòi cái đòi vị cha đòi chất cứ thưa năng trăm đầu tập học mình miền khó vậy tệ bị pro ấy bị pro thoan ấy bởi dương hạt vật vườn chúng ta rơi rơi tới chỉ vật rồi bởi dương ruộng nấu mình plek mình vùng về mình tỏ sản hai chia bọc quần ruộng nấu bọc đòi khó bờ khăn nông không cua xà xoa mấy phẻ gì bờ miền thoa đi hái miền dịch đây sang cua như thế này vì cua ấy thưa tạm bờ lõ cua chấm rán bờ thoa đi miền sẽ tệ miền mà đây môn đã thưa vài muối cứ mình thưa khóc để cua thoa đi đập nòng chất ao thưa tạm bờ lõ ao chất nâng sờ lăng rọt àn pin po tạ đào mì tá cà rona mụ tí ta nó có bệ khả tàng khuôn ánh tàng rổ viên krom krua xa tàng rổ viên krom xa hạ cung xa ma cung bà tê chiết nâng bà tê chuôn bì phục lô thằng mùl bà sân nạ bà dương nông kênh riêng thoa nê thằng ọc nê tớ xì kê sốc nâng miên bà gót bà chất dương thằng ọc nê rút chất mà nụ ní bà miên bà thoa nê hái cư nâng miên xì kê sốc krup bê lùi lìa thằng ọc đôi chỉ cà riêng đôi lúc ao dương chấm ra nấu cài ra nấu pasana sẽ tệ bát thanh nhé cứ lúc ao dương là lực đằng rưỡi rưỡi nấu cài không cài ao dương đằng thà rub riêng cài rồi bỏ dương mình nhé cứ cài màu hơi cứ sắp tay mình thật thế mình tiền toàn mình nâng nấu chẳng ao dương nó bây nhám thường vừa lo rằng nâng cùng ao dương và ma cùng ao dương và thuê và hai bộ ấy dương từng học ní nộp nông lục ní cứ cao mỏ hơi miền ruột ní cứ ắt nét dịch đầy sạp tê cứ dịch đầy sạp miền cục ní từng học chẳng dương cùng ở miền chật nắng khang hu hai cứ ở miền chật nắng ở bờ đông miền miền thò bình nắng chuôn cá bờ ở miền thò này hơi bộ côn nộp nông lục ní cứ ắt đằng thạc luôn ai nắng chẳng sạp tê lâu thật khang lâu thật còn bá hơi khơi kê nâng ớt mơ nghe luôn ảnh chân bàn bật bật lục ở dưới ọc rũng chân ra ấn cài lòng cái thả mơ cài dương tự ọc ní thật nâu khá râu mầm nạch nấy chỉ riêng chỉ thị nâng mẹ ra nạ bật ní chân dương lòng ní ruột nâu mà hơi miên cầm nạc miên cài ní mà hơi cứ dương lòng ní rọt ảnh ní tao thường bờ lọ tao bị bụi dương tịch tiết tao có dương ớt nâu chung mùi ní là hồ tê cứ bậc cao chi nâng bài luật pháp niệm khá đòi dịch lấy làm ý anh nâng bàn của bột lục ở dưỡng miền sẽ tệ miền mà đấy bị chà là khơi nhà ao rụt tiền cái mình tăng lâu du bình màn tê dịch lấy làm bậc pháp dưỡng tê mình đăng thật ngày nít mình đăng thật ngày sai nâng chẳng bàn lục ở chà là khơi cục ní có ca dịch đây sừng quay cả lá có miền chất miền ta cả là đặt số đặt niệm tụi mình mở thưa tạm từ lò hai mùi tiết về tình yêu bác sản xuất tệ bất hạn nhé cứ ai là lực đăng nâu về tình yêu thao cùng phong ca sau nâu ở rộng
nâng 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 chỉ vật bị chạm ngay là bài dương cục đằng hang trên châu chuồn cá tàu tục tàu chuồn cá tàu sọc tàu chuồn cá tàu tổ mà nó tàu chuồn cá tàu sau mà nó tàu chân là cả nạp về đi ai để lục ở dương tàu tua quan cả nên thằng đi ai chỉ thoa mà chết chỉ thoa cứ quê thân nia cá sau nó ở rầm ní cứ miên cục đằng hang trên châu nâng chẳng ở dương đằng thắng chuồn cá tàu sọc nó chuồn cá tàu tốc về lúc ở dương miên sẽ tệ là lực đằng toán chặt rồi bài dương có ngọc nghiêm thật sóc có sóc tốt tu có tốt tấu ni ấy chỉ còn để chỉ cả sau nó ở lòng tái của nó về lúc có thu vào đầu cứ mình miên tu mình miên sau mình nó không sanh ra để chặt tề nắng tì pì hay tì bấy chặt ta nó phát sanh ra sẽ tề bật hàn nhé cứ ca là lập đằng rưỡi rưỡi nó chặt còn chan mưa chặt rồi bài dương tu miên chặt rồi bài dương nắng chặt rồi bài dương cùng cùng tài sản xong riêu rộp nó ở lòng cột bài cột giang tầng o hai dương mơ khơi tiết hai tay chất rồi bỏ dương cao tốt màu bị nà tha màu bị chất dương sân xóm rương mình chế chốc mình chế chờ sân xóm rương tổ tam lâu này tổ sân xóm rương rào tam lâu này sân xóm rương rào tam lâu thị chia sân xóm rương rào tam lâu chủ mọc trên áo này ấy để nó có cả tốt có bọn tác bởi sân dương miên sở tệ miên sở mà ở đấy còn miên sở tệ là lực toán đằng toàn tu miên khuôn tu miên chất nó còn nâng nô là o nên cũng ôi tôi khẳng kê, cũng ôi tôi tu mà nó hẳn kê, cũng ôi tôi rô rương hẳn kê. Nên bộ miên sẽ tệ tăng hoàn tới chặt dương sáng ngọc. Và chặt dương sáng ngọc chặt dương miên sáng mà thi. Và chặt dương miên sáng mà thi, chặt dương miên mì tá cả rô nà. Mù thị tao về khá ảnh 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 số, nực rực lực luôn ánh, hãy tu miên luôn ánh ôi lõ. Hãy miên chặt mì tá ảnh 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 số, đó là xóa mây phẹt rì dí, nâng bàn sọc bàn chùm rán đau không dùng cúm. Nâng xã hạ cúm, rồi mà cúm, và tế chiếc nâng bị phục lúc tầm mù đòi xa tại chất hóa dương thì anh. Bởi vì chúng mình đã dương cầu chúm ràng thoáng tu miên khuôn chân. Hai tí bố nó thoa miên và phát sản ra tế vật thân á, cứ lúc ở dương cầu lực đang rưỡi rưỡi, nấu thoa khăn nông thoa. Thoa khăn nông thoa nó cứ xâm đau vô, thoa mình chiếc, tàng rụp ở thoa, tàng ní mà thoa, rụp ở thoa cứ rụp cài hóa dương thì anh. Cứ miền cả trộn trộn tới chế thoa mặt à. Nhi mà thoa bán đó nhi mà chất. Cứ chất rồi bỏ dương đang ả sài nấu. Chỉ mùi nâng rụp. Chẳng thoa tháng bí nhi ả sài nấu chỉ mùi khní. Chẳng lúc ở dương chế nứt sân kết. Rồi lực đang rơi rơi thả rụp cái của chả hơi. Chẳng chất nó có tu miên ở miên cầm lăng, ở miên bà nhà, ở đăng chú bác. Ở khơi chú bác nấu giúp hiệu về thoa bất. Prakot nộp nông cái nâng chật nê. Về nụ ánh cứ chật rô bỏ dương nâng cái nâng ánh bộ bật tô lửa môm xa mở. Hai miên bà nhà ruột nấu. Cứ chỉ nạp miên dịch đầy sóc dàng tràn bỏ. Chẳng ca châm ràn sử tệ bà thà nâng đòi xung khạp khlê mộc vĩnh. Cứ đập nôm ọc rung mần lúc tiêu vật a thằng ốc. Ôi miên bà nhà. Ôi đắng nâu sử phi vật thua đề ca ca lạng hơi. Tên tới thơm ở chiếc nâng tên tới rồi lột bạc tôi với chiếc thơm ở đá tầng ọ. Nâng ôi chê ruột nâu chiếc sốc đòi khní nâng khní. Ôi chê ruột nâu miên bà nhá chê chui khní tù vinh tù mớ. Chê sừng cừu khní tù vinh tù mớ. Nâng miên mê tá cứ miên ca rộp an khní tù vinh tù mớ. Miên cạ rò ná ảnh đất ả sô khní tù vinh tù mớ. Miên sang cả hạ thơ cứ ca sừng cừu khní tù vinh tù mớ. Đau ôi dịch đầy sốc nó không sừng cung. Sống cùng cửa xa, các đôi chia sống cùng chiếc thằng hút hoàng tài. Chẳng ca châm ra anh bà thoa ní, cứ đập nòa mà nụ. Ôi rộp xì cái đầy sọc rồi hốt, bàn xì cái đầy sọc xì cái đầy châm ra anh hái. Thêm chẳng bàn bốn bàn anh đi sống, sọc châm ra anh khăn ông bà chụp bàn đi phóng. Thái sọc châm ra anh nộp khăn ông bà đạc lúc đi phóng. Chẳng bộ bột châm đập nòa mà dương ôi bàn sọc rồi hốt, tòa tao nhủ. Ôi ca châm ra anh sẽ tự มาระยะกาลได้ធ្វើสมาธินี้ตาตรึกกาวิปรมาณថ្ងៃได้ทุกคนก็การធ្វើสมาธิการจํารานสติปัฏฐานวิปัสสนานี่คือจวนกาลบ้านดา 1 อาทิตย์จวนกาลบ้านดับថ្ងៃได้ญูญูมตามเปเวลาได้ญาติญูมมีนนึงอาตมามีนจังก็อดเตียงได้ថ្ងៃนั้นก็ 5 ថ្ងៃหรือก็ 10 ថ្ងៃนึงญูมญูมตามกาลตามเปเวลา
bước sang từ tàu tại một bề clay đặt mà có sầm tai cũng pru những thép clay mà còn cột trầm thế ngay rồi còn mặt tận chẳng phải nhôm nhôm được tạm bề được đi cho mình toa đi bọn nơi sai nơi gì nó bọn bọn dương sầm thị nơi sai nơi gì ta bọn mình cũng đồng ca từ tỷ lệ là tiếng được con bọn đây đã chọc đi sang đôi xe đi tàu mà đang tập lọc tàu vọt nó quỳnh vọt bọn thông rồi sau khi lại nà nó quỳnh vọt hay khai cầu tiếp bằng trên đó đi sau nà khai bay trong đó thì con bạn ta tới trở lại thổ sạc là ở bóng phố nhưng vừa đâm làm mạnh làm mạnh bóng ta cứ chỉ cả nhìn ra cái gạo nát đó bóng phố không ai lên sẵn ngay đi bóng bóng bàn sọc xài bị ta thôi nhà này cứ ta thêm cả nà trái ô hay nhóm cả nà sống ô bà con bóng mẹ bàn phá đó chỉ dụng bó hay phần dùl bì cả thôi xử mà thị nhìn ra cái gạo dàn là khá áo trong cả nà đắng ngay nhưng áo bóng phố dương mẹ sẽ đọc thằng ô bàn chú rụp chí điệp sống ô bà con bóng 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 bó